Okay. Meile teadaolevalt praegu hetkel peaks olema 11. kohal täna Võhandu maratoni finishis. Ja teine aplaudi! Siist ole! Tee tule! Maski kaela hinnalised Võhandu maratoni osavõtja medalid. Mille nimel on tulnud kõvasti vaeva näha. Ja seda hinnalisem see medal on. Ja selle hinda teavad vaid need, kes on selle enam kui 100 km pikkuse harjutamismaratoni selja taha jätnud. Kristo ja Teet on nii kõvad mehed, et maailmameister kannab täna nende paati. Kumb meestest arvake ära?